Bang Pertua, bujur. Sikataken bujur man Tuhan bas jam erpagi-pagi enda, atanken denga kita keke lako guna ngikuti doa paginta. Ope denga kita ertoto, sipenangkir puji-pujinta, ipandu anak kekelengen kami Esri, persilahken kami, nakku. Dibata kap njagai sagedang berngi, sangana aku medem nderbi nai. Je me da aku bas erpagi-pagi, gelarNdu kupebelim ras kupuji. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah mbiarlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Kawali dage aku gedang wari, meriah tasa geluh kiar sekali. Pesalanglah ukurku genduari, la banci kulakoken si mehuli. Wari enda wari ni Dibata ale, sialoken janah meriahlah ukurta. Dage bana endesken kegeluhenta ale, bas nembah muji gelarNa si badia. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ikataken kami bujur man baNdu, Tuhan, bas penemanindu kami bas berngi nderbi nai, i bas kami tunduh alu teneng. Ipasu-pasu Tuhan kami maka seh paksa erpagi-pagi enda, ipengasup Tuhan ka kami pekeke daging kula kami, ngaloken wari si sendah. Janah ope denga kami ndalanken kerina aktivitas kami, ate kami mpenangki puji-pujin kami man baNdu, Tuhan. Janah ndengkehken kerna kataNdu, gelahna kataNdu enda pe banci ijadiken kami jadi ciken ras pe tendang man kami ndalanken wari si sendah bas kerina aktivitas kami. Ertoto kami man kami kerina si enggo pulung bas jum enda. SampatiNdu kami lako guna nikapken pusuh ras pe ukur kami lako ndengkehken ngaloken kerna kata Tuhan. I ja enda kari banci pakeken kami bas kami ndalanken aktivitas kami. Bage pe ertoto ka kami nandangi pertua kami, Pertua Bapa Paskal Brahmana, si la erlatih-latih ngelitken jum enda, ingan kami pulung i bas doa pagi kami setiap warina. Pasu-pasuNdu pertua kami, pasu-pasuNdu pelayanenna, kesehatenna, ras pe usaha si enggo percayakenNdu man bana, ras pe seisi jabuna endesken kami ku bas tan Tuhan. Bage pe anak kekelengndu, anak kami Esri, si ngelitken ka puji-pujin enda, Tuhan Dibata, la terligen mataNdu natap nandangi kegeluhen anakNdu enda. I bas langa dungna skripsina enda pe sampatiNdu ia, Tuhan, gelahna banci ka dungina skripsina, banci ka dungina perkuliahenna, arah sedatna kemalemen ate sehna bas Kam nari saja. Ertoto khusus kami nandangi pandita kami, Pandita Eden Beru Tarigan, si ngenahken kata Tuhan bas kami erpagi-pagi doa pagi enda. Pasu-pasuNdu kata si nahken pandita kami man kami kerina. AjariNdu kami, ilah beluh kami, makekenca bas kegeluhen kami, wari lepas wari kami. Endesken kami ibadah pagi kami enda mulai pemenana seh ka peri pendungina. Tuhan tetap masu-masu kami. Bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami, reh kami ertoto man bandu saja. Amin. Ope denga kita masuk ku Kata Dibata arah pendetata nari, sipenangki kal lebe puji-pujinta ipandu anak kekelengen kami Esri. Persilahkan kami, nakku. Gundari, seh paksana kita ndengkehken Kata Dibata arah kam pandita kami nari. Persilahkan kami. Bujur man kekelengen kami, diaken si enggo jadi MC-ta bas erpagi-pagi wari enda. Mari dage ope denga kita megiken Kata Dibata, sipesikap ukurta arah pertotonta ras kita ertoto. La kami erngadi-ngadi, Tuhan, ngataken bujur man bandu arah pertoton kami, sebab ieteh kami, kegeluhen kami seh bas jam erpagi-pagi wari enda pe tuhu-tuhu pelin-pelin rehna i bas perkuah atendu. Sampati kami, pegegehi kami idur katandu si kentisik nari begiken kami, Tuhan, maka malem ate kami ngalo-ngalosa jenari datken kami gegeh pemeteh si mbaru. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, i bas pagi-pagi wari enda, mari dage sipesikap sada bagin i bas Kata Dibata si nibuat i bas padan si ndekah nari, i bas Kitab Yesaya, bindu 41, ayat 11. Kitab Yesaya, pasal 41, ayat 11. I bas kesempaten enda, banci ikutindu pengogen enda i bas ukurndu sekalak-sekalak, bagenda nina Kata Dibata. Iogeken kami i bas versi bahasa Indonesia. Yesaya 41 ayat 11 nina, "Sesungguhnya semua orang yang Sesungguhnya semua orang," ayat 10, ayat 11 ya, "Janganlah takut sebab Aku menyertai engkau. Janganlah bimbang sebab Aku ini Allahmu. Aku akan meneguhkan bahkan akan menolong engkau. Aku akan memegang engkau dengan tangan kanan-Ku yang membawa kemenangan. Sesungguhnya semua orang yang bangkit amarahnya terhadap engkau akan mendapat malu dan kena noda. Orang-orang yang membantah engkau akan seperti tidak ada dan akan binasa." Seh i jenda pengogenta. Kekelengen Tuhan kerinana, syalom ras selamat pagi man banta kerina. Semoga bas erpagi-pagi wari enda, khususna kita si bengket ku bas Zoom enda, lit i bas keadaan sehat-sehat di dalam berkat Tuhan, dan juga semakin sukacita ngaloken katana bas erpagi-pagi wari enda. Jadi, kita ngerana kerna Kata Dibata i bas Kitab Jesaya ndai, renungen enda kami berikan judul Tangan Tuhan. Kuakap adi isungkuni kita sada persada kekelengen Tuhan, ada banyak sekali kesaksian si turah bas kita, si erbahanca kita ngasup ngataken bahwa benar, Pendeta. Igejapken kami kal dalam banyak pengalaman, sering sekali Tuhan itu terasa sekali pertolonganna, penampatna, tanna si tuhu-tuhu mpengasup dan menuntun kami mentasi perbeben geluh enda. Kita berbicara tentang tangan Tuhan, kami ingat lit pengalaman kami nderbih ketika kami sedang masuk ke sebuah supermarket untuk belanja sembako. Jadi i bas toko supermarket ah ndai memang labo galangsa. Rembang masuk sekalak pernanden, dia membawa anaknya yang masih balita. Ia pe belanja ka atena. Dan ketika ibunya sibuk belanja, dia membebaskan anaknya yang masih kecil itu kiam-kiam di dalam toko, ya, guling-guling, kiam-kiam, dia bebaskan. Anakna ndai mejile ka rupana, sangat menggemaskan, montok sehat bagi siapapun yang melihatnya, gemas akan anak itu. Rembang kepe, idah puna toko ndai ada seorang anak yang imut, yang sedang lari-lari di dalam tokonya. E maka perban gemasna, perban dia tertarik ngenen anak kitik ah ndai, dia menghampiri, mendekati, atena min, "Saya mau kenalan dengan anak itu," bage sura-surana. E makana idilokna anak ndai dan dia bilang, "Sini, Nak, kam suka permen nggak? Mau coklat nggak? Aku punya loh, kam mau nggak?" nina, lebuhna anak ah ndai. E maka manjar-anjar mendekat anak itu dan dia bilang, "Saya mau dikasih permen, Om." "Iya, sini, mau pilih yang mana?" nina. Babana ku rak si sada deret kin je, pangan-pangan, coklat-coklat yang ditaruh dalam toples warna-warni yang sangat menggiurkan bage. E maka, "Ayo, Nak, pilih." Puna toko ndai. Dan kemudian ketika tiba di satu toples yang menurut dia enak, dia bilang, "Saya mau yang ini, Om," nina. E maka boleh, dia buka toples itu dan dia bilang, "Ambil sendiri," nina. Ketika disuruh ambil sendiri, kuakap rukur anak enda ndai bahwa dia melihat tangan pemilik toko si galang ka tanna, ya kan udah dewasa ya. Galang tanna berarti banyak ini muatannya. Kalau aku mengambil coklat itu, tanganku kecil, mumpung nggak bayar, sitik kap kari ngenca kudah e atena. E maka dia sudah mau mengambil, tapi dia mengurungkan niatnya dan dia bilang, "Bisa nggak tolong Om saja yang ngambilkan coklatnya untuk aku?" nina e. Suruhna pemilik toko ndai, "Kam aja yang ngambil," nina, sebab dia tahu dengan tangan yang besar itu lebih banyak coklat yang dia dapatkan. E maka diambil dan seperti bisa kita duga banyak coklat yang diterima. Pinter sekali anaknya ya, jago kel bage ya. Lebih banyak yang dia dapatkan. Adi kita belajar kerna cerita anak enda ya, ini bisa jadi satu kisah inspiratif yang juga mengajak kita untuk melihat bahwa seperti sudut pandang anak terhadap pemilik toko, bage ka nge sudut pandangta terhadap tangan Tuhan. Bukankah ada tangan Tuhan yang selalu lebih besar dari tangan kita? Lit tan Tuhan, penampat Tuhan si kuasana jauh lebih terasa, yang jauh lebih besar si nampati kita, asangken kemampuan kita sendiri. Bahkan la sisangkali megati kinitekenta pe banci kang monce i derpa perbeben kegeluhen, tapi kita punya tangan Tuhan yang menghalau ketakutan, yang menghampiri kita dan memampukan kita, nampati kita ndarat, ndatken serpang luah i bas perbeben e nari. Sue bagi kai si kataken kata Dibata ndai i bas ayat 10 dan ayat 11. Itu di situ Tuhan berbicara dalam firman-Nya, bahkan dua kali Dia berbicara tentang tangan Tuhan. Bagaimana tangan Tuhan itu memberikan ketenangan kepada bangsa Israel, si sangana iderpa kebiaren kerna kecibal geluhna i taneh pembuangen. Dan di situ tangan Tuhan menjanjikan ada kekuatan yang Tuhan berikan. Tuhan Yesus mengatakan bahwa, "Aku lit ras kam, bahkan Aku memberikan kemenangan." Bahkan imbangndu pe itu mereka akan seolah seperti tidak ada. Tangan Tuhan ada menopang, meneguhkan, dan meyakinkan, memelihara seluruh hidupndu, nina. Jadi, mengamini firman ini, kita percaya segala sesuatu, kalau ada di tangan yang tepat, pasti dampaknya akan luar biasa. Nande bapa, turang dan senina. Engkai maka bage ning kami contohna gitu ya. Sebuah bola basket. Adi man kami nge, aku sebagai pendeta berekenndu man bangku bola basket. Merga pe bola kuah ndai saya jual, mungkin harganya hanya 100.000 rupiah. Tapi kalau bola basket yang di tangan saya harganya 100.000 rupiah, ibereken man Michael Jordan, pemain basket. Baru-baru ini dia lelang salah satu bola basketnya yang udah lapuk-lapuk. E pe lako regana 33 juta, luar biasa ya. Bandingkan 100.000 dengan 33 juta di tangan yang tepat, me bage. Umpamana ka si deban. Salah sada tokoh bas Alkitab, Musa. Tuhan memberikan, ada tongkat Musa nina ndai, me sieteh, tongkat Musa. Adi man aku nge berekenndu tongkat umpamana. Adi enggo min aku ndai lansia, paling guna tongkat itu manciken ngenca. Adi la manciken guna menci umpamana, bage ngenca terjeng kegunaanna man bangku. Tapi ketika ada tongkat itu di tangan Musa dan Tuhan memakai dia, tongkat itu melakukan banyak hal. Bisa menunjukkan kuasa Tuhan, mujizat Tuhan, mendatangkan air dari batu, bisa menjadi satu penguatan bagi bangsa Israel. Itulah kalau ada alat di tangan yang tepat. Bage ka pe umpamana kita erlajar man Daud. Adi ketapel, aku la kueteh adi ketapel e kai nge bahasa Karona. Mungkin kam kari tehndu me bage. Ketapel atau umban. Adi kami merenda danak-danak ketapel ndai, nembak adi la, nembak burung, nembak mangga bas batang mangga kalak, bage ngenca gunana, ya. Tapi ketapel di tangan Raja Daud itu, ketika Tuhan memberkati dia, Tuhan berkenan kepadanya, ada tangan Tuhan yang memperlengkapi. Ketapel atau umban yang sederhana itu bisa merobohkan pahlawan yang sangat ditakuti, pahlawan besar, pahlawan luar biasa, yaitu Goliat, ya. E madi ada di tangan yang tepat. Kekelengen Tuhan. E makana firman Tuhan pagi ini betul-betul meneguhkan kita. Dalam hidup kita, kita juga diajar bahwa lit tan Tuhan yang selalu lebih cukup, lebih dari cukup untuk kita. Dan di tangannya itu ada kuasa. Dan tangan Tuhan, tan Tuhan e pe penampatna seh man banta, ijanjiken firman e man banta. Tuhan mau mengatakan, Dia juga menjaga, menuntun kam ras aku. Dan kita percaya, ketika hidup kita ada di tangan Tuhan, kita juga ada di tangan yang tepat. Kita percaya dengan tangannya Tuhan akan melakukan semua hal sebaik-baiknya sesuai ras kepentaren dan kebijaksanaan Tuhan. Tentu si ingat ketika Tuhan mengatakan tangannya yang berlubang paku itu. E si maba si erbahanca dengan tangannya dia membawa keselamatan bagi dunia. Bage ka pe tan Tuhan e ndilo kam ras aku pagi-pagi wari enda, meneguhkan kita, memberikan pengharapan bahwa tangan Tuhan, kita punya tangan yang tepat, yang lebih besar dari kesulitan hidup kita, yang lebih besar dari kekuatiran kita, dan tangan itu menjaga kegeluhenndu ras kegeluhenku. E maka terakhir pesan Kata Dibata si seh man banta. Adi bage luar biasana, bage belinna tangan Tuhan yang luar biasa, nggit nge kam dan aku hari ini percaya tangan Tuhan itu tersedia man bandu ras man bangku, menjaga ras pengasup kita mentasi wari-wari geluhta. Tuhan memberkati. Amin. Guna ngaloi kata enda, mari ras situtup i bas toto-toto kita. Bujur Tuhan, sebab Kam kap Tuhan si erkuasa. I bas tanNdu Kam tetap setia guna nampati geluh kami, menopang, memampukan, dan bahkan memberikan kerina kiniulin berkat-berkat si la pernah terpikirken kami. Ajari kami, Tuhan, ngampekenca kerina kearun ate kami erpagi-pagi wari enda ku bas tanNdu si melias, alu bage, Tuhan, dame sejahtera jadi sikerajangen kami segedang-gedang wari. Bujur Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus ertoto kami. Amin. Amin. Bujur ninta man panditata si enggo ngenahken Kata Dibata man banta bas jam erpagi-pagi enda. I ja ndai tan Tuhan. Tangan Tuhan, jangan pernah takut, sebab tan Tuhan itu tidak pernah jauh untuk melindungi kita dari segala perkara yang ada pada kita di dunia ini. Bujur Pandita, Tuhan si masu-masu pelayananndu, Tuhan si masu-masu seisi jabundu. Jadi, masuk kita ku doa syafaat, ope denga kita masuk ku doa syafaat bagi si enggo kirimken pertua doa syafaat bandu me Pandita. Kai denga si man tambahan, mari sibelasken man panditanta. Topik-topik doa si bereken bas pertuata nari enggo catat kami jenda, diaken. Mungkin adi lit denga si man tambahan, si kasih tambahi, bujur. Oh, adi lit denga, mari sibelasken man panditata. Lanai kuakap lit pandita, nca kari doa syafaat. Ope denga kita masuk ku doa syafaat, sipenangki ka lebe puji-pujinta, ipandu anak kekelengen kami Esri, persilahken kami nako. Engkau si peneng malerna, itegu-teguNdu geluhku, paling baruiNdu gegehku, dalan pinter babaNdu aku. O Tuhan, Kam penalemenku, temanindu i bas dalanku, tuhu malem teneng tadingku, perbahan Tuhan temanku. Persilahkan kami man kam pandita kami, mabai kita bas doa syafaat. Mari dage kekelengen Tuhan, sipesikap ukurta, untuk banci kita penangkih radu ras pertoton syafaatta enda. Mari sipebulat ukurta ertoto kita. Tuhan, Bapa kami si dem alu kuasa ras lias ate. Tuhan, kempak Kam, Bapa, kami reh ngadap. Kempak Kam, Tuhan, itungkasken kami kerina, Tuhan, isi pusuh kami. Segelah, Tuhan, i bas kerina erbage-bage hal si nihadapi kami, Tuhan, lit i je terjadi kuasa ras campur tangan Tuhan, si erbahanca tetap kami bersukacita megegeh i bas ndalani kegeluhen enda. I bas erpagi-pagi wari enda, Tuhan, inget kami kerna piga-piga turang senina kekelengen kami, si sangana lit i bas kondisi sakit menahun, Tuhan, si sangana lit i bas perbeben bertahun-tahun berjuang untuk mendapatkan pemulihan dan kesehatan. Mekuah min atendu, Tuhan, janahna bas paksa enda mata Tuhan nare kempak piga-piga turang senina kekelengen kami, emkap Bapak Torong, Nande Teja, Nande Ina Kacaribu, Deva Ginting, Devi Sitepu, bage pe kekelengen kami, Oki Purba. Tuhan Yesus, kerna perbeben enda tentu enda labo murah guna ibentasi. Tapi tek kami Tuhan tetap memberikan ketahanan. Tuhan tetap mereken pengarapen si paguh bahwa aminna pe berat perjuangan si ihadapi guna ndatken kesehatan, tapi Tuhan tidak pernah meninggalkan. Sampati Bapa gelahna Tuhan, i bas pengarapenna ia banci mengalami kuasa pemulihan Tuhan yang luar biasa, bengket ku bas daging kulana, banci alu manjar-anjar ertambah-tambah ka kesehatenna Tuhan, sehingga banci denga tergejap i bas ia Tuhan tetap dan terus menopang. Tek kami Tuhan, i bas mata Tuhan nare kerna kekelengen kami enda kerina. Aminna pe lit i bas kondisi sakit, tetap paguh kinitekenna, bersukacita dan percaya berkat-berkat Tuhan melengkapi segala perawatan. Bage ka pe Tuhan, tole ipenangkih kami pertoton kami. Piga-piga kekelengen kami si sangana bas paksa enda sakit ka pe, lit i bas situasi ras kondisi perawatan Tuhan. Inget kami kekelengen kami, diaken Nande Diki Kaban, bage pe Nande Oskar Ketaren, bage pe kekelengen kami Bapa Andre Barus. Enda pe Bapa la terligen matandu kerna kecibal si igejapkenna bas paksa enda sangana tuhu-tuhu kote daging ras kulana, Bapa. Enda pe Tuhan, i bas kerina gegeh pemeteh manusia si enggo ilakoken guna perawaten enda, tek kal kami i babo si e kerina lit denga kuasa Tuhan yang lebih mulia. Masih ada kuasa Tuhan yang lebih besar yang mau Tuhan curahkan i bas proses perawaten kekelengen kami enda. Tuhan, ajari kami, Bapa, gelah alu saber ate banci denga kekelengen kami enda menunggu bagaimana Tuhan menjawab dan bekerja dalam pergumulan mereka guna ndatken kesehatan. Sampati Tuhan, sempurnaken kerina perawaten si ibereken alu kuasandu si mbelin. Kami percaya dan beriman i bas keleng ate Tuhan. Kuasa pemulihan itu Tuhan nyatakan bas kerina kegeluhen kekelengen kami. Bage pe mungkin keluarga si ngarak-ngaraksa dan merawat ia, Tuhan. Berekenndu ukur si tetap, berekenndu kesabaren dingen pe kecukupen, Bapa. Gelah alu bage Tuhan tergejap kal bas ia, justru i bas kekotenna Tuhan. Tuhu-tuhu melimpah kal penampat ras keleng ate Tuhan i bas tengah-tengah geluhna. Bujur Bapa, kuasa Tuhan terjadi dalam kehidupan kekelengen kami. Tole tama si e ka pe Tuhan, inget kami kerna kegiatan-kegiatan pelayanan si turah i tengah-tengah gerejandu GBKP Runggun Tambun enda. I bas paksa enda Tuhan, panitia khusus guna ndungi IMB gereja sangana terus erdahin, Bapa. Enda pe Tuhan, campur tangan Tuhan si merekenca kesabaren, kepentaren ras hikmat untuk pendahin kepanitian IMB enda, Bapa. Gelahna Tuhan tuhu-tuhu ia iproses ras ipake Tuhan gelah i bas masana seh sura-sura si mehuli tuhu-tuhu banci idungi dahin enda, Bapa. Jadi sada kesaksian iman bagaimana ketika Tuhan campur tangan dan berkarya, ada sesuatu yang terjadi yang boleh membangun iman jemaat lewat tersehi IMB si bas paksa enda jadi pergumulen ras ketedehen ate perpulungenndu kerina. Bujur Tuhan, Kam si engkawalisa. Bage ka pe Tuhan, ibaba kami bas pertoton kerna kekelengen kami si erdahin jadi panitia penulisen sejarah GBKP Tambun. Enda pe Bapa, Kamlah terus si mperlengkapisa, tek kal kami Tuhan. Tidak ada yang terjadi dengan kebetulan, tentu lit rencana ras sura-sura Dibata si mehuli i bas enggo ipercayakenndu Tuhan dahin enda man kekelengen kami kerina si tergabung bas panitia penulisan sejarah. Sampati Tuhan, makana tuhu-tuhu tetap meriah ukurna i bas ndungi kerina dahinna, jenari kai si ituliskenna Tuhan tuhu-tuhu jadi perjalanan sejarah iman yang meneguhkan, menguatkan, ras mpersadaken kerina perpulungenndu i runggun Tambun enda. Tole pe Tuhan, iangkatken kami bas pertoton kerna kinerja ras pelayanan panitia pembangunen. La terligen i bas Kam nari Tuhan, begitu banyak hal yang harus dikerjakan si menunjang kualitas ibadah dan juga pelayanan-pelayanan i tengah-tengah gerejandu, o Bapa. Tek kal kami Tuhan, tetap Kam si erdahin i tengah-tengah panitia pembangunen, tetap solid i bas pelayanenna, tetap ersada ukur sepengodak-sepengole ia guna memberikan yang terbaik untuk rumah Tuhan. Tek ka pe kami Tuhan i bas kinirsadan arihna, Tuhan ka pe si nambahi mperlengkapisa kerina Tuhan, la lit terligen i bas Kam nari, termasuk i bas pendanaan pe Tuhan cukupkan dengan begitu luar biasa. Gelah alu bage Bapa, meriah ukur perpulungenndu, dan ada satu pelajaran iman yang didapat bahwa i bas ernalem man Tuhan la ipelepasndu ia lit i bas kekurangen. Bujur Tuhan, Kam tetap si engkawalisa kerina pelayanen ras pendahin panitia pembangunen kami. Bage ka pe Tuhan, ibaba kami bas pertoton Pekan Penatalayanen se-GBKP yang akan dilaksanakan mulai tanggal 21 seh 27 si bakal reh. Enda pe Tuhan, Tuhan ka si erdahin i bas rencana pelaksanaan pekan enda sada minggu dekahna Tuhan. Kam si mereken waktu ras kesempaten man kerina perpulungenndu, maka tuhu-tuhu ergiah-giah ukurna, aktif kerina, tedeh atena, banci mengikuti pekan enda. Kam ka pe si mpersiapkenca Tuhan, serayanndu, pendeta, pertua, diaken, si bakal ikut turut serta melayani i bas pekan enda, Bapa. Pakendu ia Tuhan alu kuasandu Tuhan, segelah kai pe si isehkenna lewat pelayanenna, tuhu-tuhu jadi pelayanan yang memberkati jemaat. Gelah alu bage Tuhan, i bas pelaksanaan Pekan Penatalayanen enda, semakin ergiah-giah ukur perpulungenndu memberi diri untuk melayani Tuhan dan nampati teman kami manusia. Bujur, o Bapa, bage ka pe Tuhan tetap terus igumuli kami kerna panitia pemilihan pertua diaken periode si mbaru 2024-2029, si sehsa genduari terus perlahan-lahan ikerjaken. Enda pe Tuhan tuhu-tuhu tergejap, la kel lit geger ras kengasupen i bas kerina anak-anakndu GBKP Runggun Tambun enda Tuhan. Tapi tek kal kami Bapa, Kam kap si empuna kerina pelayanen enda. Tentu itambah-tambahken Tuhan kerina kai si niperluken, baik hikmat, kepentaren, kebijaksanaan kerina enda Bapa. Kam si merekenca gelah proses pemilihen enda, bahkan khususna untuk pembentuken panitia, banci erdalan alu mehuli Tuhan. Anak-anak Tuhan pe si ipake guna bergabung bas kepanitian enda pe pagi tuhu-tuhu jadi anak-anak Tuhan yang melayani dan memberkati gereja Tuhan. Sampati Tuhan dari awal seh ku bas pendungina pagi, i bas akhir tahun 2024, proses enda Tuhan, setiap tahap dikawal oleh kasih dan kuasa Tuhan, sehingga i bas pendungina kerina berjalan alu mehuli ras membawa sukacita yang luar biasa ku tengah-tengah gerejandu. Bujur Tuhan, ras itotoken kami pe erpagi-pagi wari enda anak-anak Tuhan si memberikan diri untuk bergabung dalam Zoom doa pagi Tuhan. Sada persada la iturikenna kerna perbebenna, tapi Tuhan tahu. Bahkan terus ku bas pusuh perukurenna si mbagesna iangkaindu kal Bapa. E maka sada persada Tuhan lawat pagi ini. Tuhan lawat dengan firman Tuhan, Tuhan lawat dengan kuasamu Bapa. Segelah tetap kal ukurna guna nderusken kerina dahinna segedang wari enda. Aminna gia mungkin lit perbeben, tapi bersama-sama dengan Tuhan. Ngasup ia memberikan yang terbaik untuk Tuhan, untuk sesama, dan untuk keluarga. Bereken tambahi Tuhan gegeh kesehaten man kami kerina. Segelah kai kin biakna dahin si arus ilakoken kami, banci idahiken kami alu semangat dan percaya Tuhan memberkati, Tuhan memberikan berkat rezeki yang baik, dan juga kai si ilakoken kami tuhu-tuhu jadi kesaksian iman. Berkati terus ku keluarga kami, anak-anak kami kerinana Tuhan, la lit si tading-tading. Kami kerina nggeluh i teruh pemeliharaanNdu segedang wari enda Tuhan, malem kel ate kami nggeluhken kegeluhen kami. Janah Tuhan, i bas pengujung pertoton capat kami enda, la kami lupa Tuhan notokenca kerina kekelengen kami si enggo memberikan dirinya untuk melayani Tuhan dalam Zoom doa pagi enda. Inget kami kekelengen kami, keluarga pertua kami, pertua Brahmana si enggo menyediakan platform Zoom enda, kekelengen kami si enggo erlatih-latih nikapken pujian, anak kekelengen kami Esri, bage pe MC, diaken kami, kerina si terlibat Tuhan sada persada, pasu-pasu Kam Tuhan, gelah alu bage Bapa, tergejap kal tuhu-tuhu sukacita orang yang melayani Tuhan, ditambahkan Tuhan dengan luar biasa. Kam si ngalemi kerina salah lepak kami, o Tuhan, maka wari ku wari metunggung kami tetap ikataken anak-anakNdu dan kami terus bertumbuh menuju ku bas kesempurnaan Kristus. I bas gelar Yesus Kristus Tuhan si megiken kerina pertoton kami, reh kami alu bulat ukur. E maka i bas kita nutup pertoton syafaat pagi-pagi wari enda, mari radu ras kita nutupsa alu kita belasken pertoton Tuhan. Ninta dage ras-ras i bas totonta. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Seh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi kinirajan Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Bujur man kam pandita kami, bujur man banta kerina, bas Zoom enda kita enggo pulung, mari sidahiken dahinta wari si sendah, Tuhan si masu-masu kita kerina. Semangat. Bujur. Semangat. Shalom, selamat pagi, semangat pagi, sehat-sehat kita kerina. Amin, Pendeta. Bujur, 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 diaken bujur man banta kerina.